Asale pun apa? Asale iku ana siji wong wadon wis sepulas kok pokoke karo anake karo panjenengan iki anak kula tak pasrahaken pongkokan. Tak pasrahaken penuh ning panjenengan. Ya wis, ari kaya ngono sih. Barang pun niku akhirnya wong tua wangsul setelah beberapa minggu, beberapa bulan wong tua niku niliki anake. Nah, pada waktu miliki anaknya nikilah Kanjeng Syabdul Qadir iku ketemu karo wong tuae Kanjeng Syabdul Qadir iku ning kono lagi daharan enak. Maeme enak Kanjeng Syabdul Qadir. Nah, iku di antara maeme enak iku lawe Kanjeng Syabdul Qadir Jilani adalah aparane jago. Ayam panggang jago. Susi kaya kono sowan-sowan wis pragat wong tua iku mancing ning bilike anake ternyata mangane iku roti kering tutule karo uyah mawon. Oh, akhire ki wong tua ki ning atine kentek. Masa kiai mangane enak anake kita badhe pelara kaya kenen mangane roti ya. Kering ribet itu bener tak beli. Akhirnya duwe krentek kaya konon balik maning sowan Kanjeng Syabdul Qadir Jilani ning kono durung ngucapaken apa-apa niku Kanjeng Syabdul Qadir niku ngacungi ning ayam jago sing wis dipangan sing wis kari balunge bae iku kelawan ngucapaken kumi biidznillah. Uripah sampeyan dengan izin Allah. Langsung jenggele jago tersebut urip karo ngucapaken la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syabdul Qadir waliyullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syabdul Qadir waliyullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syabdul Qadir waliyullah radhiyallahu an. Iki jago sing mawon wis dadi tulang belulang iku seketika ngucapaken tahlil ngakoni Kanjeng Syabdul Qadir niku termasuk waline Gusti Allah. Jare Kanjeng Syabdul Qadir Jilani ngomongaken priben, lamun anakmu wis bisa kaya kenen sok mangan sekarpe. Arep mangan apa wae sok. Asal syaratnya bisa nguripaken jago. Sapa sing bisa kaya apa. Oh, niku karomai Kanjeng Syabdul Qadir katon. Lah, nangapa para sahabat ikut beli katon? Lah niku sebabnya karena para sahabat niku masih parek karo zamane Rasulullah. Kumulane teng mriki niku dawuhipun Gusti Kanjeng Rasul akrimu ashabi. Kalian diperintahkan oleh Rasulullah itu untuk memuliakan para sahabat. Sebab apa? Sahabat niku adalah murid Kanjeng Nabi sing pertama. Mulane yang murid Kanjeng Nabi sing pertama kan sing aran murid pertama ya otomatis istimewa. Karena apa ya? Karena ini langsung ngaji kalau Kanjeng Nabi. Oh. Mulane kita iku kudu muliakan ning para sahabat. Sebagai apa sampai didhawuhaken Gusti Kanjeng Nabi niku ashabikan nujum bi ayyihim ittadaitum ihtadaitum. Jare Kanjeng Nabi sahabat-sahabatku itu umpama lintang, umpama bintang. Bi ayyihim ittadaitum, dengan siapa saja kalian itu mengikuti mereka maka kalian akan mendapatkan petunjuk dari Allah.
Iku mulane Kanjeng Nabi perintah ashabi akrimu ashabi, muliakanlah sahabat-sahabatku. Nah, ku di antarane walaupun seumpama kita tahu antar sahabat ini dan sahabat ini itu saling bertikai, saling ada peperangan, itu kita tidak bisa berkomentar. Sebab apa? Sebab sahabat itu mempunyai hujjah tersendiri, ijtihad sendiri. Yang mana apabila ijtihadnya itu benar, beliau mendapatkan pahala 2, lamun salah pahalanya 1. Makanya kita tidak bisa berkomentar, oh salah kan kok menentang khalifah, tidak bisa. Sebab sahabat mempunyai ijtihad sendiri, mempunyai pegangan sendiri. Ya cuman itu kembali lagi, para sahabat pun walaupun itu dekat dengan Kanjeng Nabi dan jarang menampakkan keramate, tapi ada saja yang katon keramate. Yaitu di antaranya Sayyidina Umar yang pernah ngatonakan keramate. Yaitu di antara keramate Sayyidina Umar kenapa? Yaitu pada waktu beliau niku dari seorang khalifah, iku beliau ya pada baik lagi khotiban, lagi khutbah, niku Sayyidina Umar ning dhuwur mimbar iku karo mengarahkan pasukan, yang mana pasukan Sayyidina Umar iku lagi perang ning daerah Persia. Padahal Sayyidina Umar iku ana ning negara Madinah. Antara Madinah karo Persia iku ribuan kilometer. Tapi Sayyidina Umar iku ngomong ning kana iku sing dadi pemimpinnya adalah Sayyidina Khalid bin Walid. Iku ngomong, Khalid awas, di belakang sampean musuh iku anak giringan pasukan sampean ning dhuwur gunung. Posisi ning dhuwur gunung iku sebab menguntungkan nantinya. Iki Sayyidina Khalid bin Walid krungu Sayyidina Umar iku memberikan pengarahan karo aparane pasukane. Padahal jaraknya sangatlah jauh. Itu pernah menampakkan karomahnya, tapi tidak sebanyak keramate paling waris setelah para sahabat. Makanya tetap kalau walaupun tidak menampakkan keramate itu kita diperintah akrimu ashabi. Tsummalladina yalunahum, setelah itu pun kita diperintahkan oleh Rasulullah untuk menghormati, untuk memuliakan alladzina yalunahum, yaitu orang-orang yang setelah zaman sahabat, yaitu murid sahabat. Rupanya sinten? Rupanya tabi'in. Tabi'in iku sinten mawon? Tabi'in iku pimpinane salah satunya adalah Sayyidina Hasan Basri. Sayyidina Hasan Basri iku adalah seorang tabi'in. Seorang tabi'in ini seorang aulia besar, ulama besar, termasuk wali kutub, termasuk wali akabiril aulia. Salah satunya lagi yaitu Sayyidina Uwais Al-Qarni. Sayyidina Uwais Al-Qarni itu termasuk min akabiril aulia, termasuk gembong-gembonge para wali. Lah, kian ke Sayyidina Uwais Al-Qarni wong antik. Beliau sih sebenarnya itu menangi zaman Kanjeng Nabi. Cuman beli sempat ketemu karo Kanjeng Nabi sebab piyambake iku duwe urusan ngurusi wong tuae, ngurusi emboke. Jadi disempat beliau iku ketemu karo Kanjeng Nabi. Tapi dheweke iman karo Kanjeng Nabi Sayyidina Uwais niku. Nah, karena iman ngurusi Kanjeng Nabi dan tidak bertemu dengan sahabat, tidak bertemu dengan Kanjeng Nabi, maka Sayyidina Uwais Al-Qarni itu disebut sebagai tabi'in. Nah, inilah Sayyidina Uwais Al-Qarni itu istimewa. Kenapa istimewa? Kanjeng Nabi perintah Sayyidina Umar kalau Sayyidina Ali itu untuk meminta doa terhadap Sayyidina Uwais Al-Qarni. Itu istimewa yang kono. Duwe perintah duwe doma sing sahabat baik sampai jaluk doma. Seperti apa jemen akabiril auliya, sebagai gembonge wali. Tsummalladina yalunahum, terus setelah itu orang yang harus dimuliakan oleh kita adalah orang-orang setelah tabi'in, yaitu tabi'ut tabi'in.
tabi'un tabi'in. Siapakah mereka tabi'un tabi'in? Yaitu golongannya Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Sufyan As-Tsauri. Itu adalah tabi'un tabi'in. Sebab kalau Imam Maliki dan Imam Hanafi itu memang tabi'in, itu masuknya ke dalam tabi'in. Kenapa? Asalnya iki ngaji langsung ning sahabat. Namun saya ingat Imam Syafi'i itu ngaji karo Imam Malik. Imam Hambali ngaji karo Imam Syafi'i malah. Malah itu masih menangi. Jadi mulanya Imam Syafi'i itu termasuk daripada tabi'un tabi'in. Nah setelah 3 generasi ini, generasi sahabat, generasi tabi'in, generasi tabi'ut tabi'in, thumma yadharu al-kadhibu hatta anna ar-rajula la yakhlifu wa la yustakhlafu. Setelah itu zamannya adalah zaman diperlihatkannya katon kabeh kebohongan. Setelah zaman Imam Syafi'i itu akeh kebohongan hatta anna rajula, sampai terjadi ada seorang laki-laki, ada seseorang yang berani melakukan sumpah mengatasnamakan Allah, saya bersumpah demi Allah kanan wala yustakhlafu, dan dia tidak diminta untuk bersumpah. Padahal yang namanya sumpah itu sangatlah sensitif, bahaya. Apa mana sing aran sumpah bohong. Sumpah bohong itu termasuk daripada dosa gede. Dosa itu dosa gede mawon, dosa sekujur badan. Mulanya itu pula perlu hati-hati. Aja sampai gampang-gampang mengucapkan demi Allah. Demi Allah yakin, terus demi Allah tambah yakin mana? Demi Allah yakin, kula perlu apa? Jembatan Siun rubuh. Bener buatan? Bener. Iya jembatan rubuh, ya bener. Ya apa sengaja jembatan sih bengen kan rubuh burungan nih. Lah kasih ngadeg. Lamun ada jembatan ngadeg nembe. Wong pada melayu burungan. Itu jangan sampai berani-berani kita itu sumpah. Kemarin saya ngomong memang kita di burung masih jari. Sumpah yakin demi Allah, yang pasar minggu ana wong tabrakan. Tabrakan apa karo apa kok? Ya kan motor karo mobil. Nah itu barang diceknya kena pelumpus. Sing aneh tabrakan mobil-mobilan karo mobil tabrakan. Ya karena pasal itu kan pirang-pirang mau dagang jagung niku. Nah, itu bahaya. Kita melakukan sumpah seperti itu yang tidak terjadi, maka itu dosa sekujur awak. Karena dosanya itu dosa sekujur badan, itu bahaya. Makanya persyaratan daripada pertobatan kita itu ada di antaranya apabila kita itu melakukan kebohongan berupa kepada orang lain, berarti sudah merugikan orang lain. Itu berarti kita wajib untuk istihlal alias menjaluk halal. Kita bisa melakukan kebohongan kalau wong sejen itu sudah merugikan orang lain, berarti kita harus meminta halal lamun kita arep tobat. Namun lamun kita kebenaran halal masih terkena dosa. Iku syaratnya kayak apa? Lamun kita bohongnya karo dosa sapi sing paling angel niku. Wis bohong karo dosa sapi man. Biasa kan lamun bohong karo dosa sapi apa? Paling akeh sih karo ayam atau karo anak darah. Kut. Metune diupai pangan. Bohong boten? Bohong. Nah iki
lamun cara wong sing maca hadis kayak enen bohong seperti itu, walaupun hadisnya sahihun sahih, walaupun hadisnya sahih, tapi karena orang yang membacakannya itu bohong, walaupun satu kali terhadap hewan pun hadisnya menjadi dhaif. Bahaya ini kuno sampai hadis baik kan diwacana menjadi dhaif, maunya sahih langsung dari Rasulullah, langsung itu apa namanya hadis ahad. Hadis ahad itu gampang, hadis yang diriwayatkan hanya satu orang saja. Iki kan bagus lah, iki sahih, tapi karena dia pernah berbohong maka menjadi dhaif. Bahaya apa bohong itu sampai semua. Lah pemane sumpah kebohongan, yaitu dosa sekujur banyak. Wa yashhadu wa la yastashidu, dan di zaman itu, di zaman setelah para tabi'ut tabi'in itu banyak orang yang menjadi saksi padahal dia tidak diminta untuk menjadi saksi. Oh. Ya japemane kan lamun para pecinta Aldebaran tuh kan. Para pecinta Aldebaran karo Andin kan. Itu kan lagi rame-rame kan apa? Luru pembunuh Roy sing disumpah. Apal pisan sih. Iya. Di situ itu sudah ditampakkan orang yang menjadi saksi padahal dia itu tidak diminta saksi. Wis macam-macam. Lah kudu ning zaman setelah tabi'in lah apa maneh ning zaman sekian nih wong sumpah pirang-pirang wong gawe saksi sing penting oli duit ya udah gelem dadi saksi. Ini berat banget ngono niku. Mulane dari Kanjeng Nabi ala faman sarru ayyasuna bihu hayhatal jannati falyalzamil jama'ah. Kula pengen boten lamun kula iku ana ning emperane swarga. Ujar Kanjeng Nabi kaya tenon. Pengen boten lamun kula iku ana ning emperan swarga. Durung mancing iki berarti masih ning emperan itu durung mancing. Lamun mancing kan wis enak maneh iku. Ning emperan swarga iku wis enak berkejagan. Udan-udanan. Panganan anak, mangan wareg. Iku wis mbayangane aja ning swarga maneh wis ning jaga musala bae lho kan konon. Itu pengen boten jangan Rasul Allah faman sarrahu ayyaskuna bi khairin jannah. Pengen boten lamun kula iku ana ning emperan swarga. Lamun pengen Allah faman sarrahu lamun itu ning emperan swarga wis sudah menjadi kebahagiaan tersendiri, maka falyalzam al-jama'ah. Maka diperintahkan oleh Rasulullah kongkon selalu bareng-bareng karo jamaah. Maksudnya apa? Harus selalu berpegang teguh terhadap wong ahlus sunnah wal jamaah. Wa ahlus sunnah wal jamaah itu apa? Ahlus sunnah wal jamaah adalah orang-orang yang selalu mengikuti tindak lampai Rasulullah dan golongan sahabat. Itu wong ahli sunnah wal jamaah itu seperti itu, sing selalu mengikuti petunjuk-petunjuk Rasulullah, tindak lampai Rasulullah dan jamaahnya sahabat. Itu ku gelem ngumpul ning kono iku dijamin ning Rasulullah gelem dadi wong ahli sunnah wal jamaah niku wong tersebut dijamin bakal ana ning emperane swarga. Wis dijamin kan Rasul itu. Lah, lamun kita iku wis ning emperane swarga tergantung kita sing deret sapa. Kita duwe pemimpin rupane sinten ahli sunnah wal jamaah ning seluruh dunia, yaitu Imamuna Abdul Hasan Al-Asy'ari karo Imam Al-Maturidi. Gondelane karo kan secara ilmu tauhid iku, secara tauhid gondel karo wong loro pun ya wis bakal wong kan jelas swarga kegeret burungan mau ning emperan bisa mancing ning swarga.
swarga. Secara tasawuf meluwe karo sapa? Meluwe karo Imam Junaid Al-Baghdadi karo Imam Al-Ghazali mancing ning swarga. Secara fikih meluwe karo sapa? Imam Rafi'i karo Imam Imam Nawawi. Iku mujtahid kauli, mujtahid mutlak karo Imam Syafi'i goderan karo kuat ya mancing swarga. Lah, lamun itu secara umumnya, secara lebih detail yang kecil lagi, kita pegangan karo sapa lamun Indonesia, kita pegangan karo Mbah Hasyim Asy'ari. Ya wis dijamin swarga. Oh niku. Mulane fal yalzam al jama'ata. Sebab apa? Fa inna syaitana ma'al fardhi wa huwa minal itsnaini ab'ad. Sing aran setan niku seneng karo wong dhewekan. Mulane ndodoke aja dhewekan. Mbok dibaturi setan. Ngumpul ndodoke niku. Lha jejeran setan hati-hati. Iku wa huwa minal itsnaini ab'ad. Lamun kok kula jejeran karo batur ndodoke iku setan di bakal ab'ad ado setan. Wala yakhwanna rajulun bi imra'atin fa inna syaitana thalithuhum. Jadi Gusti Kanjeng Nabi wala yakhwanna, janganlah sekali-kali antara laki-laki dan perempuan itu berduaan saja. Fa inna syaitana thalithuhum, karena setan itu menjadi orang ketiganya. Kalau menjadi orang ketiganya ya wis bisa dikatakan perselingkuhan karena ada orang ketiga. Mulane lu menurut pacar kasih setia aja ada orang ketiga. Jadi pada apa sudah di suami istri pun lurus setia aja sampai ada orang ketiga. Sebab ketiga itu nggak akan enak. Orang ketiga itu adalah perusak. Diajak-ajak dari wong ketiga aja. Wa man sarratuhu hasanatuhu wa sa'at sayyi'atuhu fa huwa mu'minun. Barang siapa yang melakukan sebuah amal baik dan amal baik itu menjadi kebanggaan pada dirinya, maka pertanda orang tersebut adalah orang yang beriman. Sebaliknya, barang siapa yang melakukan sebuah dosa dan dosa itu menjadikan dia itu merasa bersalah, merasa getun, maka pertanda orang tersebut adalah orang yang beriman. Dari tanda nih wong sing iman niku lamun gelem ngamal bagus iki seneng. Lamun ngamal blesat susah. Iku tandane wong sing iman. Lamun kok mulai niku ngamal blesat tiyo-tiyo bae duwe rasa salah, duwe rasa ketut, iki keimanannya dipertanyakan. Barang kayak pula itu lamun nglakoni dosa kan ana rasa ketune napa mboten? Mboten ngrasa ketut. Orang ini salah sepirang-pirang ngamber-ngamber itu beli ngerasa getun. Santai saja. Iki akhirnya pripun? Ya imane kula niku ditakonaken iki bener-bener iman ta beli jane iki. Lamun wong sing beriman benar-benar iman pada waktu ia melakukan sebuah kesalahan, sebuah dosa, maka ia itu akan merasa getun. Mulane kan ayat Al-Qur'an wis jelas. Alladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah. Iku ayat Al-Qur'an kayak wa idza fa'alu alladzina idza fa'alu fahishatan, tatkala seorang tersebut itu melakukan sebuah hal fahisyah yang tidak baik alias sama dengan dosa, fadzkurullaha fastaghfiru lidzunubihim. Orang tersebut langsung mengingat Allah, meminta ampunan kepada Allah,
Allah. Ini tandanya wong sing bertakwa. Sebab ayat sebelumnya itu pun apa? Ayat sebelumnya itu didahulukan oleh Allah itu uiddat lil muttaqin. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Uiddat lil muttaqin. Al-muttaqin ini siapa? Al-muttaqin niku Gusti Allah menjelaskan alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladzina idza fa'alu fahishatan aw ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Iku uiddat lil muttaqin, wong sing bertakwa sing akan mendapatkan pengampunan Allah dan mendapatkan surga dari Allah. Itu ada muttaqin. Muttaqin itu siapa? Satu, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayz. Terus afin dan nas. Yang keduanya adalah alladzina idza fa'alu fahisyah, yaitu orang-orang tatkala melakukan perbuatan yang tidak baik sama dengan dosa, iku fadzurullaha fastaghfiru lidzunubihim. Tandane wong sing bertakwa, tandane sing beriman kayak apa? Makane apa kita diperintah nang Rasulullah kongkon ngakehaken istighfar, sebab kita niku sudah tidak lepas dari yang namanya salah dan khilaf. Al insanu mahal khoto'i wa nisyan. Iki apal menusahi panggonane salah, panggonane khilaf. Iku ngerti. Karena ngerti ini kono, mulanya apa? Kita langsung salah menyatakan manusia. Betulnya ini langka. Padahal itu duduk kok kanggo tameng kita, bukan. Sebenarnya itu kanggo mengingatkan kita untuk selalu fadhkurullah fastaghfiru lidzunubihim. Kongkon eling ning Gusti Allah luwih akeh, kongkon njaluk pangapuran Gusti Allah luwih akeh. Allah bisa jagakan.